Na ĩtha wamũkie tene takwa, ũndũ twambĩanie saa 1 kĩlungunĩ kĩĩ kya Amũka nĩkwatĩ wamũkie nesa. Karibu nthĩnĩ wa ũkava yu wa mũthya, tũminũkĩlĩlye kĩlungu kya Amũka kuma oyu nginya mwendonĩ wa vaya saa 3. Twĩneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ kauta meũkonia ũthũkũmi, na twĩna atongoi elĩ kuma vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba, mbungenĩ sitũ, mbungenĩ ya Kitui na mbungenĩ ya Makueni, na ũneenany'a mũnene twĩneenanĩsya ĩũlũ wa ũthũkũmi ũkwoneka ta ũte mũseo. Yu control of budget yasya ũthũkũmi, mwona ũthũkũmi ũte mũseo nthĩnĩ wa county. Ma MCA nĩ amwe methĩĩtwe maikyangĩa, na ĩndĩ aineena anatũmĩe the word weak MCAs, oversight wĩsaĩthĩa mayũkũna, mayũlũnga silikalĩ sya county ũndũ vailĩte nĩ nthĩnĩ wa ũmbano ũla MCAs aa elĩ manethĩwa maivika manaivo methukĩĩsya ũneeni wa control of budget. Aineenea kĩu, naku eta wĩ mwene nthĩ nĩngwenda ũndavye, ũvalũku wa silikalĩ sitũ sya mũtiũko wona mũno ũkyangĩĩtwe nĩ kyaũ? Nũndũ kwĩna maweku o amwe nthĩnĩ wa silikalĩ sya county. Lilikana control of budget pia nũnawetie kana county 38 sianĩtye ĩla 30% ya allocation sya maũndũ meũkonia maendeeo kana ũthũkũmi. Kwoou nĩ kwonany'a kana kaunti kenda nosyo syoka sianĩĩtye kĩu, na ĩndĩ kaunti isu ndanenda iiweta syonthe. Kwoou nĩtwĩtha twĩsisya kwa ũliku tũmanye tũthiane w'o ũvalũku nthĩnĩ wa kaunti sitũ umanĩtwe na kyaũ. Ndũmĩa ũtũmani kwĩsĩla 23915, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ, Facebook Mũtongoi TV, ũneenany'a ũũ ũkwate ĩmwe kwa ĩmwe vo, nthĩnĩ wa mũtandao wa Facebook Mũtongoi TV. Ndiĩe ũtũmani waku vau, nĩngwĩthĩwa ndiũsoma. Na ĩndĩ atongoi, nĩkwatya mwamũkie nesa na mwatũa nesa, nũndũ no mĩthenya mingĩ tũtoonana. Na Bishop, nĩkwatya twonanie mwako, etha ti nĩngũvĩtya. Ĩĩ, tũnaĩ ĩmwe mwako. Mheshimiwa vaya nĩwe twonanie mwaka mũvĩtu. Na kuesa ũmina mwaka atakinya kũ. Na twambĩe naku kethya mbaĩ twambĩe. Ethukĩĩsya na asyaĩĩsya maitũ, kai nĩmũkethye kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, na ngũmũthokya tũkwatĩanĩe kĩlungunĩ kĩndo kya kũmanya ũthũkũmi wa kaunti sitũ, na generally the 47 counties. Ĩsyĩtwa nĩtawa Mheshimiwa Harrison Maluki. Sya kameranĩ ĩno. Mheshimiwa Harrison Maluki nĩsakuĩtwe wodinĩ ya Mĩw'anĩ ĩla ĩ Mwingi West, Kitui County, na ninyie ndongoi ya ala aingĩ katika mbunge ya Kitui. Nĩnamũthokya nĩtũkwatĩanĩe kĩlungunĩ. Ĩĩ. Karibu sana Mheshimiwa, nĩkwatĩ Kitui watiwa kwĩ sawasawa, ũvathũkanu na maũndũ ala angĩ methĩĩtwe mayĩendeea ngalĩkonĩ isu. Bishop. Mwĩthukĩĩsya mwendwa, mũsyaĩĩsya witũ. Masyĩtwa makwa nĩtawa Honorable Bishop Jonathan Muthoka, nĩsakuĩtwe ĩlembetanĩ ya ward ya Ĩlĩma, kũũya Kaiti constituency, Makueni County. Na ndasya, eka nĩmwĩkwatisye ũsyaĩĩsya mũseo katika ũneenanyanĩ wa ũmũnthĩ kuhusu kana MCA nĩmo mavalũkasya ũthũkũmi wa kaunti ĩĩ, kana ve maũndũ angĩ ala matumaa ũthũkũmi wa kaunti ũtaendeea. Yes. Vivyo hivyo, no nasye, no ũseo kũya mbungenĩ ya Makueni, nĩthaa nĩ mũnini wa mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ na kyama kya Wiper. Ĩĩ. Asante. Kwoou ũmũnthĩ twĩ na ũtongoi wa mbunge syelĩ va, syelĩ, mbunge ya Makueni na mbunge ya Kitui. Ĩndĩ nĩ karibuni sana atongoi nĩ kenda twambĩĩe. Na nthĩnĩ wa ũmbano ũsu wenyu mwĩthĩwe mwatwaĩĩsya, na mwamina, nĩkwatĩ mũminie kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Nĩmũneewie ũneeni wa control of budget, ndiambĩa naku Mheshimiwa Harrison. Ananeenie syĩndũ mbingĩ, na ĩndĩ asya weak oversight, kana kũla kũlyaĩlya silikalĩ, ũthũkũmi wa silikalĩ, ũndũ ĩkũkũna maũndũ. Na yu ala mekaa kĩu kya oversight nĩ MCAs. Nakyo kĩtumi twĩneeni vaa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Etũla mũtĩ MCAs, nĩ kĩtumi kĩmwe, easya MCAs aingĩ nthĩnĩ wa kaunti mbingĩ methĩĩtwe mekĩtwe mũvuko nĩ ngavana, na ĩndĩ wĩsaĩthĩa wĩa ũũ wa oversight mayũkũna ũndũ vaĩlĩte, na kĩlĩngĩsĩnĩ wĩsaĩthĩa ve na ũvalũku wa ũthũkũmi nthĩnĩ wa ivalo sitũ na ndũanĩ sitũ. Mheshimiwa, inyw'ĩ MCAs ninyw'ĩ mũvalũkĩtye ũthũkũmi nthĩnĩ wa kaunti? Erastus, nĩ mũvea nũndũ wa ĩkũlyo yĩu. Kĩla ndonya kwasya, Tũnaĩ na mũkutano ũnaĩ mũseo, apart from o issues ila sinaĩ kw'o, ila members ma County Assembly manendaa ũthĩe nĩsya addressiwa nĩ President. Ngũsũngĩa ĩkũlyo yaku kana nasye nĩngwĩtĩkĩlana na woni wa Controller of Budget kana ithyĩ ta MCAs nithyĩ tũvalũkĩtye ũsyaĩĩsya wa malĩ ya mwene nthĩ. Erastus, nĩwĩsĩ kana wĩ ũmwe wa MCAs kana members of parliament, twĩ mawĩa atatũ. Wĩa wa mbee nĩ kũrepresent andũ maitũ ala matũsakũie, nũndũ kĩla mũndũ ndatw'ĩka MCA. Kwoou ũsakũawa nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwa represent andũ ala angĩ ma ward. Kya kelĩ nĩ kũseũvya mĩao, kana ĩla yĩtawa legislation. Na kya katatũ, kĩla nyie mwene nonaa nĩkyo the main role ya members ma parliament na members ma county assembly, ĩtawa oversight. Na oversight nĩ kũsisya kwĩthĩe na ũtũmĩku mũseo wa mbesa sya mwene nthĩ, kana malĩ ya mwene nthĩ. Na no nasye, ithyĩ ta MCAs nĩtũkyangĩte vanene kana kũete ũvalũku wa ũsyaĩĩsya wa malĩ ya mwene nthĩ. Na asu nĩkĩ? Nĩwasya nesa kana wasisya members ma county assembly, kĩndũ kya mbee, ũu wasya kwĩkĩwa mũvuko nĩ governors. Erastus, suo, ethĩwa ve mbesa sitũ tũkwenda sivĩtũkĩthw'e ta county assembly, wĩthĩaa no sisainiwe nĩ Minister wa Finance. Minister wa Finance, in short, andĩkĩtwe nĩ governor. Kwoou imaanisya ethĩwa vena relationship ĩte nzeo between county assembly na executive wing of government, ona minister ũsu no ale kũsaini mbesa isu kana o delay kwisaini. Na kwĩsĩla vu kũ nĩ kũsambaratisha ũthũkũmi wa county assembly. Kĩla kĩngĩ, Erastus, ithyĩ ta MCAs, na nenda andũ maitũ maelewe nesa kana MCA nde kĩnandũ kaa ve mbesa ũtengetwe sya ũthũkũmi. Ũthũkũmi witũ wĩthĩaa under the mercies ya county executive ĩla ĩtongoesw'e nĩ governor. Wasisya members ma parliament, vena ĩla yĩtawa national government CDF. Yes. Ũkwĩsa kwĩthĩa nĩwĩsĩ president athũkũmĩte katika constituency, na atathũkũmĩte, vena allocation yaĩlĩte kũthi through CDF. Yes. Nyie nĩtĩkĩlana na ndeto sya control of budget 100%. Nũndũ nĩna case example ya county ĩla nĩ numĩte ĩtawa Kitui county government. Nĩmũkũka mũkwĩsa kwĩthĩa nũkwona serikali kwĩka makosa, lakini nũndũ nũkĩa kana members ma county assembly nĩmokĩa. Na Erastus, nĩkyo kĩtumi ũnonie nĩnĩsĩ nũna host speaker wa Kitui County Assembly. Yes. Vano. Na aneena syĩndũ, na andũ amwe mambĩa kwasya syĩndũ isu ndaĩlĩte kũneena, syaĩlĩte kwĩthĩa syũneenwa nĩ members ma county assembly. Members ma county assembly makilya, wona nake speaker akilye, nake nĩ mũsakũe nĩ a members ma county assembly. Kwoou kũla ũkwona members mena ũvalũku, nake ta mũndũ, nũndũ o nake nĩ one of the members ma county, ena ũthei wa kumya views syake na kũcorrect serikali kũla ĩkũthũkũma naĩ. Kwoou, kidogo, ũo vau wasya nĩw'o 100% nũkwĩtĩkĩlana na ũneeni wa control of budget. Yes. Wĩ MCA nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui. Yes. Na mbunge ya kaunti ya Kitui, nĩtũneenete vaa na atongoi angĩ kĩvathũkanganyo, nĩwaweta speaker na angĩ aingĩ ma the both sides. Ala MCAs mekwoneka ta meũkwata mbau silikalĩ, na ala meweteka ta meũvũa. Yu ta MCA wa kaunti ya Kitui, ũvalũkĩtye ũthũkũmi wa Kitui ata? Nũndũ wasya MCAs nĩmũvalũkĩtye ũthũkũmi. Nĩwĩsĩ nũseo Erastus kũtavya andũ ũkweli. Nĩwĩsĩ mĩtũkĩ tũnaĩ na ĩseso ya Kitui ya kumya Minister wa Finance. Na ethĩa nĩwasomie motion ĩsu, nĩwonie nesa kana yaĩ na makosa mengĩ mũno, na aumasw'a nũndũ wa makosa. Lakini wekela ĩtawa, ti lasima akaumwa, no ekale nzĩ aketĩkĩlwa makosa make, na arekebisha, na akaendeea kũthũkũma. Nũndũ solution ti kumya mũndũ. Okay. But tũvalũkĩtye andũ maitũ kwĩsĩla ũũ. Ũkwĩsa kwĩthĩa ve maũndũ matakwĩkwa nesa, lakini ithyĩ ta MCAs, nũndũ nũkĩa kũkũlya, wakũlya, kĩla kĩthĩte Erastus, nĩwamina kũneena ũndũ ũto support serikali, kana ũndũ wa kũtetea maũndũ ũkwona matekĩtwe nesa. Wasya koti ũla ũvakũa Kitui ti mwĩanu, kana ve andũ moya koti ũsu ũtavikĩte vala waĩlĩte ũvika, ũkua nũvũ wa serikali. Naku ta MCA, nũndũ ethĩa nũvũ wa maendeeo, wĩ at liberty ya governor kana county executive. Ũkwĩsa kwĩthĩa nũkĩa kumaalũka na kũweta. Lakini nyie mũndũ takwa Erastus, nyie ndikĩaa kĩndũ nasya nĩkĩa Ngai e weka. Na kĩla ndonya kwasya nĩ, kũla kwĩna makosa, nĩtũkũendeea kũ point out. Na ethĩa ku nĩkw'o kũvũa serikali, eka tũendee kũvũa serikali, nũndũ kĩndũ kya mbee, nĩ represent andũ makwa. Na nona syĩndũ sitaendete nesa, nĩnaĩte kwasya syendete nesa. Ĩĩ, kwoou twĩminĩa naku, mheshimiwa, nũndũ no tũneena ngo mũno. We ta mũndũ, nũvalũkĩtye ũthũkũmi wa kaunti? Nyie as a person, ĩĩ, ta MCA. Nyie ta MCA, nĩtũneenea mbunge general. Nyie ta MCA, nĩneenea majority ma MCAs ala tũthũkũma namo. In short, nĩ compromised. Ũkwĩsa kwĩthĩa mekwenda kũ point out mona kĩndũ kĩ kĩthũku, ngalĩko executive, nũndũ nĩmokĩa. Lakini nyie mwene binafsi ta mũndũ, ona nĩ mbunge nĩwetaa kĩla kya ũkweli. Ethĩa kĩndũ nĩ kĩseo, nasya nĩ kĩseo. Na ethĩa kĩndũ nĩ kĩthũku, nasya nĩ kĩthũku. Na kwasu, ndiũmaanisha wĩvwa serikali. Na nenda kũnenga example. Nũnonie majority leader wa Senate, Cheruiyot, mũthenya ũmwe aneena na vinya mwingĩ vyũ na asya minister wa health nũkũvalũkya wĩa wa boss wake ũla nĩ president. Na wona kĩndũ kyendee naĩ, ithyĩ ũsupport serikali, waĩlĩte ũkĩ point out kenda wĩse kwĩthĩa nĩ kya correctiwa, nĩ kenda kĩkanange, na kũu nĩkw'o kũsũvĩa wĩa. Kũu nyie mwene binafsi, nyie nĩnĩkaa ũla waĩlĩte. Na ethĩa ve kĩndũ ngwona kyendee naĩ, ethĩa Kitui nĩtũkwĩwa nĩtwaĩlĩte kwĩthĩa tũ collect over 1 billion ta own source revenue, ndina ndĩ ya kũlea kwasya kana tũendee kwĩka nesa katika our own source revenue. Thank you. Asante, nĩngũka kwaku. Bishop, karibu. Na ĩndĩ, Mheshimiwa Hudson asia, nĩw'o ĩana kwa ĩana nũkwĩtĩkana na ũneeni wa control of budget. Ũneeni wa control of budget nũkwĩtĩkana naw'o na Makueni Assembly nĩũvalũkĩtye ũthũkũmi, maybe, nũndũ kwene nthĩ methĩtwe maiteta kwĩ maũndũ mataendete nesa. Andũ asu mataendete nesa, ninyw'ĩ. Eka nasyo. Kĩndũ kya mbee, views syake nĩ syake. Na we aneena kwĩanana nũndũ experience ĩla ĩnayo kũya, lakini enda nĩsisye kĩndũ kĩĩ into three levels. Level ya mbee nĩ kana atĩ control of budget nũnokĩlasya, yes, ma MCA nĩmo mavalũkĩte. Lakini twambe kwĩkũlya yo ĩ, yo wĩa wa control of budget nĩ mwaũ? Nũndũ specifically wĩa wa control of budget, kĩndũ kya mbee, ũndũ ĩsyĩtwa yaĩtye, we mwene nĩ controller. Nĩwe ũsyaasya ũndũ mbesa itũmĩkĩte sya county na sya national government. Which means ena role ya kũandĩka reports. Na nũnengetwe power nĩ katiba ya kũcontrol. Constitution yitũ, article 228 subsection 5 ya constitution ĩmũnengete controlling role. Kũmini kana kĩla kyonthe kĩendeea katika county, we mwene ena right ya kũkĩmonitor. Watheanga ũvwĩthĩo wĩthĩa 225, 204 nĩmũnengete, via 228 subsection 6 nĩmũnengete reporting role. Yu kũkĩla ambĩĩe kwasya kana MCA nĩmo mavalũkĩtye ũthũkũmi, kĩndũ kya mbee ambe kwĩ blame we mwene. Nĩkĩ? Nũndũ wa kwĩtha nĩwe ũkwete ũvungũo wa ũndũ imbesa siendeea. Two, nĩwe wĩ na right ya kũ question. Nũndũ at the end of the day, MCA vaingwa vandũ ũkomana na ũndũ mbesa isu syaĩle kũutilizewa. Yo wĩa wa MCA nĩ mwaũ? Twasye wĩa wa MCA nĩ itatũ. Kĩu kya oversight, vau nĩvo naisye kana vena weak oversight. Nĩvo nũkĩte. Yu ĩla ũkwasya vena weak oversight, nĩenda nasya atĩ syĩndũ itengemeaa county ĩla wĩ ũndũ ĩw'aa. Kwĩna county MCA ũta control na ũtaneena mbee wa governor. Na ĩtũsyĩsĩ, and they are there. Nĩkĩ aneena nĩũvinyĩĩwa? Nũnoonie va county ĩngĩ o vandũ, na ndimĩweta, MCA ayumw'a ngũa nũndũ wa kũkashifu kyaũ? Governor. Nũnoonie county ĩngĩ o vandũ vangĩ, ma MCA maipatiwa kiti kya development. Lakini nĩwasisya Makueni, for example, ithyĩ structures sya Makueni very well outlined. Nũndũ nĩtwĩsĩ kana katika ward yakwa nĩna kiti kya 33 million kyaĩle kũaĩwa mĩladi nũ nĩ mwene nthĩ. Na nyie wĩa wakwa nĩ kũ make sure kana mĩradi ĩsu nĩyekata, nĩyathũkũmwa. Na yalea ũthũkũmwa nĩna very, very, very simple formula. Naĩle ũandĩka statement ngatwaa mbungeni. Na natwaa mbungenĩ statement, mũndũ ũla in charge of that department, who is the waziri, ayĩtwa by the committee in charge. Entha nĩ maũndũ ma valavala, committee ya transport yĩmwĩta nĩ kana asũngĩe makũlyo ala wete. Ithyĩ Makueni twaaĩthwa na challenge ya issues sya oversight. Nĩkĩ? Okay. Nũndũ the structures are there. Lakini wasisya vandũ ta Kitui, wĩthĩa patwĩte na kaũ. Ve andũ amwe me ũvande wa ngavana. Kwoou ũla wĩ ũvande wa ngavana na waminie kwĩwa mbuko ĩ ngavana ndakaneena. Ala matiwa me ũvande ũyũ ũngĩ nĩmo meũtiwa maũkita kaũ, na maya no mbia no nginya masalitiwe. Waikya vandũ vaa Masakũ, wĩĩthĩa most of the things are revolving around the governor himself. Ona ena system yake ya ũthi straight nginya to the lower level. Kwoou ĩ system ii, kwoou structures ii system, nĩsyo, yes, nĩsyo siũvĩtũkana. Kau nũseo tũkamba kũelewa mbee. Kila county yĩna structures tofauti. Na nĩw'a mũyo kenda controller of budget nũtonya kũkama out akasya county ya Kitui yĩna thĩna ũũ, no, nĩ kana makasũngĩa makũlyo moo. Ĩndĩ wa generalize asya all the counties MCAs are not doing the right work. She is doing the wrong attack. Nũndũ ve MCA kwake kĩla mradi waaiwe nĩ public participation nĩ mũkũne. Nye kwakwa, kwa mfano, Elima. Oyu ndialĩte miradi ĩlĩ peke yake. Kwa mwaka wa 2024, 2025. Mwaka ũkĩtothela, ũkĩtothela mwei wa thanthatũ. Mwei wa thanthatũ, ndialĩte miradi ĩlĩ. Na mradi ũmwe wĩtwa MTF. Nĩ kwĩtha matinga maile kuma nyau serikalini. Ũla ũngĩ nĩ wa kĩwanza kya kyaũ, kya sports. Imiradi ĩla ĩngĩ yonthe nĩ mĩkũne. Yu mũndũ auka kũkĩlasye nĩmbalũkĩtye oversight kwakwa. Ndwasyu. Tu, okay, nĩngwenda ũelewe katika reporting yake, ila ĩkwakya miradi nĩ mĩvalũkye. Nĩ kwĩanana na report ila ũtũngĩwe ĩĩ, kana nĩwambie kwenda further anengwa kĩndũ kĩtawa allocation ya budget ya miradi ila ĩtanamba kwĩka ata, kũthela nĩ katũngwa report. Nũndũ atonya kwĩtha ĩsisya miradi ila mĩmine. Kai at the end of the day, miradi ila mĩmine, report sinamba ũmũvikĩa. Na kĩu nĩkĩthĩĩtwe mũno ũkona katika report ya audit. Ũkekonania county fulani ĩtũmĩte less than 30%, which is the development percentage. Lakini ii report syatũngwa, mayendo ĩthĩwa kwanza nĩmathũkũmie na mamina. Nĩkĩ? Nũndũ wa kwĩtha all the money has been allocated to projects. Ĩndĩ reports inamba ũsyoka kũla kwĩ controller of budget. Nake ayũkĩla kwĩ na report ila inasyo asya counties are not working. That is a blanket statement. She should deep dive further. Atũelesye, she is basing her argument on what and where. Nũndũ MCAs are different. Wenda kuma Ndela, wende wĩthĩe kwĩ angĩ, ona matesĩ kana kwĩ kĩndũ kĩtawa funds. Kwĩ angĩ ona matesĩ kĩndũ kĩtawa public participation. They don't do public participation. Governor won't decide ya, kĩĩ nĩkyo kĩkwĩkwa vaya, kĩĩ nĩkyo kĩkwĩkwa vaya, kĩĩ nĩkyo kĩkwĩkwa vaya. Na hau kwĩ kũngĩ, maatĩĩe the County Governments Act, na imekaa public participation, na mwene nthĩ nĩ well informed. Oyu mwakanĩ ũũ, matukũ 24 nĩw'o tũkwambĩa public participation kuma cluster level in Makueni. Na yu twanengane miradi kũkovika the ward level. Miradi ĩsu nĩyo yĩkũkovithwa katika budget. Na ithyĩ wĩa witũ wĩthaa wĩ laisi mũno nũndũ nũsisya ũkamanya muradi ũyũ nĩ mũkũne, ũũ ti mũkũne, na wale ũkũna. We even face the governor. Okay. Now, eka nĩ challenge my brother. Nasya ati, my brother is a leader of majority. Na e leader of majority, no nginya aũngame nĩ vĩndĩ la mongo. Nũndũ at the end of the day, the bigger part of the oversight role katika Kitui nĩwe ũkuĩte. Nũndũ when you become the leader, you become the leader of government business. Business, na wĩ leader of government business, it mean kana he should be able to meet the governor, akaneena na governor, na akamwelesya. Na ĩvo ngwasya, twĩkailĩĩle mũio w'onthe kwa MCA. Kwĩ ma MCA very active katika kwĩka oversight role. Nĩnonie Kaviva. Wĩ ũmwe woo. Nyie nĩ ũmwe woo. Nũndũ oyu yu onokathi katika mitandao, onokathi katika magazeti, onokathi katika radio. I'm ever on radio. Where things are not going right, I will tell them. Where things are not going right, I will face the governor. Where things are not going right, I will definitely bring a statement, even general statement on the floor. Tũimina, Mheshimiwa Bishop, nwesa ũtavya ũndũ Makueni kũendee. Ũtavya nĩ kyaũ kĩendee na nĩ kyaũ kĩendee nesa. Thank you. Nũndũ nĩwa challenge your brother here, wasya nĩwe leader of Who is the leader of business? Business. Na yu, Mheshimiwa, na ena oversight role. Yu ena oversight role na wĩ leader of business ya serikali. This is the same government ĩla nye naku na aingĩ ma asyaĩĩsya twĩsĩ nesa kana nĩmũvĩtũkanaa mũno na silikalĩ ĩla ĩvo, na nĩwe leader of business nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui. Erastus, bado na kwĩthĩa leader of government business, kana majority leader. Nye nĩ MCA mũsakũe ward ya Mĩuanĩ. Ĩsu nĩyo my first role. Ndanamba ũvindĩsya anything else. Role yakwa ya mbee nĩ kwĩthĩa nĩ MCA wa ward ya Mĩuanĩ. Yes. Syĩndũ isu ingĩ syokie after. Wanyuviwe ta MCA. Nanyuviwe ta MCA. Na nĩnaĩlĩte kũthũkũma wĩa wakwa ta MCA wa ward ya Mĩw'anĩ. Kĩla ngwenda kũtavya Erastus, nũsĩ nyie nendete kwĩthĩa nĩ honest. Weew'a kaũndĩ ĩkilĩtye ĩte na kaũ. It is only one thing. Governor na county assembly ve ũndũ maendesye kũshughulikia mbesa sya mwene nthĩ. No, na nenda kũtavya, nenda kũtavya ku, yes, that is very, nenda kũtavya ku nĩ very honest. Nĩ kwĩsa kwĩthĩa ũndũ mheshimiwa wasya, ndiĩsĩ kana nĩmũkũelewa dynamics sya siasa sya Kitui. Na actually, kĩla ndonya kũtavya, mangavana ala matakwenda kũoversightiwa mahakikishaa kana mbunge syĩ na ithokoo throughout. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa MCAs ve mũthenya makesa kwĩkala nthĩ onthe, maneene na wasya ũmwe. Mwamba ũkwate kĩu kya kaũ. Mwamba ũkwate kĩu kya kaũ. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ĩla ve syĩndũ syake ũkwenda ũkũna, ekũna MCAs namo maendee kũvalana. Ĩsu nĩ example ya Kitui ũnenganĩte. Nene, ti Kitui peke yake. Nũtavya kaunti ila ũkwĩsa kwĩthĩa ngavana ndakwenda kuoversight, that is what he does. I agree with, na nina, actually, I'm very happy. Yes. My friend nĩwasya kana mathũkũmaa nesa na ngavana Mutula, yeah, Kilonzo Junior. Na ũkwĩthĩa no mekale nthĩ makasya, ethĩwa nĩ Ilima ward, nĩngũnenge 33 million, ndũnewa wĩkĩe mũvuko. Ũvangĩthĩsye ũvoo wa maendeeo ma Ilima ward. Na ũwasya, I fully support him. Pia, tũkwasya control of budget e right. Onake mwene nũndũ ena responsibility ta control of budget. No waĩlĩte ku point out. Na I think katika statement yake ĩla ũnaumisye, nũna point syĩndũ imwe out. Ona kaũnda naĩ katika specific. Yeah. I wish he can analyze katika kila county. Analyze ũvoo wa development expenditure. Ũte generalize the Ũte generalize. Nĩngwĩtĩkĩlana na Mheshimiwa Muthoka kana ti county syonthe sithũkũmĩtwe, by the way. Exactly. It is not all the counties. Ve county imwe sithũkũmĩte nesa na MCAs ũtesa kuwa mo complain, no ũtesa kuwa ngavana o complain. Nũndũ mekala nzima kwĩkĩa structures na movanga wĩa nesa. Na ũkwĩsa kwĩthĩa wĩa ũthũkũmĩtwe nesa, na ũkwĩsa kwĩthĩa ve mũndũ ũkũlalamĩka. And I'm happy, Makueni nĩmokũna kĩndũ kya mũthemba ũsu. Ũkwĩthĩa no mekale nzĩ maneenany'a na mavangĩthĩsya ũvoo wa maendeeo. Na nĩkyo nethĩa very specific nakwĩa, wona kaũ mwingĩ katika assembly wĩthĩawa ũthothetwe kuma ngalĩko ya executive, nĩkwĩsa kwĩthĩa nĩmesĩ ve syĩndũ matakwĩka right, na mona county assembly yethĩa na ngwatano, makethĩa matonya kwĩkala nzĩ na kwona syĩndũ ino na kwĩ bring in the limelight ya katika public. Mheshimiwa, ndanamba ũnenga Bishop mwanya nĩ kenda reply kĩu. Vethĩtwe Kitui, nĩwe waĩ leader of majority wa mbee. Voka watw'ĩka nĩwaumwa. Ala maĩ vo, ala malikile watw'ĩka namo nĩ maumwa. Mwasyoka nĩmwatũngwa. Kwasyoka ĩngĩ yu kũnatangasiwe yu ti inyuĩ ma leader of, tiwe ma leader of majority. So ĩkũlyo yakwa nĩ ta leader of majority nĩtwĩsĩ nĩwe leader of government business. No wĩthĩwe kũlea kwaku kwĩthĩa wĩthũkũma kwa vakuvĩ na gavana kana mũteũkwatĩanĩa kwa nzĩa ĩmwe. Nokyo kĩtumi kĩthothete kĩna kĩtumaw'a mũno, ũivetangwa, ũitũngwa, ũivetangwa. Maũndũ ma Erastus, ona ũkekala nzĩ na ngavana wa Kitui ũmũnthĩ. Wĩa ũla naĩlĩte kũthũkũma ta leader of government business katika county assembly ya Kitui, nĩthũkũmĩte 100%. Onake waĩ kwĩkala nzĩ nake ũmũkũlye kana ve kĩndũ kyaũkie vu mbunge kĩũ concern government business. Na twalea kũkĩsupport kana nalea ũkĩsupport kana kyalea ũvĩta mbunge. Ndotavya kĩndũ ona kĩmwe. Kĩndũ kya kelĩ, Erastus, Kũu ti kyo kĩtumi. That is not a reason. Kĩndũ kya kelĩ, Erastus, nĩendie aumwa, ve mũthenya naumwa ta majority leader. What happened? Na what happened? Mheshimiwa. Nĩvekue ĩla ĩtawa unprocedural removal. Coup. Ĩvekue ĩla ĩtawa coup. Ũtonya mĩta coup. Yetiwe ĩla ĩtawa coup, yothothetwe. Issue ino wonaa vano Kitui County Assembly, ti sya Kitui County Assembly. Nĩ issues sya outside. Yeah. Na ĩvindanĩ yĩu ya mbee naumisye nĩnaendie kotinĩ. Na Erastus nĩna mpaka ruling ya High Court. Nĩkyo kĩtumi ngũkwĩa, I was never removed. Because High Court nĩye pronounce at last. Na yasya the whole of that issue was unprocedural. Nĩkyo kĩtumi nĩna guts sya kwasya, I was never removed because it was a coup. Ĩothothetwe na andũ from outside. Actually, even the governor was not, And you know them? Ona governor was not part of it. So, tũmũblame nũndũ nĩkyo kĩtumi nakwĩa sukulu na wakũlya gavana wa Kitui, wĩa wake wa mbunge, kana any business yũkĩte mbunge, nĩwĩsĩ mawĩa ala mokaa ma government katika assembly, nĩ mawĩa methĩaa maũndũ motethya ward sitũ. Yes. Vala my ward is one of the wards. Syĩ 40. Na ve ũndũ mũtalatala ũka mbunge, na nyie nĩngwona nũtetheesya ward yakwa ĩla nĩsakuĩtwe. Na ũkaũkinyangĩa. Na ngaũkinyangĩa kana ngaleana naw'o. Okay. Na ĩsu nĩyo fact. Nĩtwĩthĩte tu transact business syonthe sya serikali. Sya serikali. Thank you, mheshimiwa. Nĩndaa ngũnenge example. Asya ĩ, ve kĩndũ wetie. Asya, ĩla ũkew'a kaunti ĩkilĩtye, MCA na gavana, nĩvo meka na mbesa sya mwene nthĩ. Na mũthoko twambĩte ũsũngĩa. Ti, actually, not all of them. Not all of them. Kwa amwe mekĩte structures nzeo sya ũthũkũma ũkwĩsa kwĩthĩa vaina itu. Oh, okay. Yes, nĩenda nasyo. Na ndilea kwasya ka, isu nĩ assumption nĩmĩw'ĩte kũndũ kwingĩ. Ĩndĩ nĩ theory which does not work in some counties. Nenda ngũnenge example. 2024, 2025, miradi yonthe ya ĩlĩmanĩ ĩno vaa, ya worth 39 million. Kangũsome ĩmwe. Million, ĩĩ, nĩnamĩona yonthe. Wĩthĩa kwa mfano, under ICT, under gender, it was allocated 500,000. Under gender again, we have 1 million. ICT, tuko na bursary worthy, that's education. Twina ilasi inya sya 3.5 million in different schools. Twina bursary cost ya around 5 million. Twina kĩw'ũ kĩũtwawa vandũ vetawa Kĩũsi kya 5 million. Twina barabara sya kũĩma, which is through machine hire, worth 4.5 million. Twina agriculture seed distribution, 1.5 million. Twina purchase of tents na chairs to different groups, okay, 1.5 million, and others, what you. Syonthe syĩ total 39 million. Now, ndavye, wĩa wakwa wa oversight nĩ kũ make sure kana syĩndũ ii nũndũ syetiwe mwene nthĩ nĩsiende na kwĩkwa. So syĩndũ o yu tũneena nĩvo wasya no ilĩtiele isu katĩ wa syĩndũ yu katika syĩndũ isu nyingĩ syasyo nĩ ngũne. For example, tents, tũinengane matukũ 25. Nĩ ndũe na nĩ nasyo syĩ stock ofisinĩ kwakwa. Two, sports tournament nĩziendee, tũkũnie last league the other day. Last weekend. Ilasi inya yu nĩ mbake syĩvikĩte level ya kũvakwa langi. Kĩw'ũ kya Kĩũsi nĩkĩvikie sokonĩ vala kĩnathĩwe kũthi. Kĩw'ũ kya Floka kĩ Wautu nĩkĩvikie sokonĩ vala kĩnathĩwe kũthi. Infrastructure yu nĩyetialĩte, nĩkwĩtha matinga mainamba kũka na no maende na kwĩka ata? Na kũka. So, nĩ vira tũtialĩte nĩtwĩsĩ kana matinga asu na makasela oyu ĩvinda ya mbua. By the time twĩvika mwei wa katano, tũtialĩte myei ĩlĩ, valavala syonthe ila tũiamakĩte kwĩnza nĩtũkwĩnza. Now tell me, ũmũnthĩ ũũ nĩenda kũthi kwa ngavana ngambĩa kwakya ndeũthũkũma ata? Okay. How would I go and start now shouting at the governor? Na ethĩwa ve na issue, nĩtũmwandĩkĩaa kana aketwa mbunge. Ithyĩ kwitũ twĩtaa ngavana mbunge. All the elected MCAs makamũsummon. Tũkamba tũkekala nthĩ nake tũkamwĩa department ĩya yĩna thĩna, department ĩya yĩna thĩna, department ĩya yĩna thĩna. Na aema, twĩandĩka statement, ũ mũndũ ũsu aisummonwa by the general committee in the plenary hall. O kwĩsũngĩa makũlyo. Last week, nĩ tũtambothi recess, tũneetĩte the Minister of Finance. Na twoka twamũkũlya nĩkĩ PMC sitendiwe. Na aelesya, na aelesya, avalũka. Twethĩa yes, kaiwe anenganie directives na aeka ata, na olwa. Okay. So that she assured us, na atũ assure kana nĩmekũĩva PMCs. Yue, wasisya kaunti ingĩ, what the right is doing, the left does not know. Nĩtũnoonie andũ kuma ngasetinĩ mayandĩka. Maasya kwa mfano, eka ngũnenge example. Ve NYS yĩ vaa Machakos. Kana nĩnengane example ya Machakos. Ĩkũtw'ĩkana kana ĩnaalokĩtĩtwe 800 million. Isu no allegations, eh? No, no, okay, fine, fine, na NYS kana, kwa nũndũ ma MCA meũneena. Amwe ma Masakũ. Mekwasya ona mayakonsultiwa. Ona mayavĩtũkĩthya mbunge. Ĩla you mean the governor is doing her own what? Sure. Things. Nũndũ entha kĩndũ kyu nĩkyookie mbunge, eũngama mbee wa andũ akasya, ndesĩ ũvũa kĩndũ kĩu ata, nao kyaĩle nthe kyavĩtũkĩthiw'e mbunge. It is either they don't know what they are doing, or they don't know the governor is supposed to do, and they don't know that their oversight role stretches up to any development in the county. Okay. Now, nĩvo ngwasya atĩ, twĩ na county tofauti. For example, Murang'a. Murang'a has very well structured roles. Ũndũ Makueni maenda kwĩka. Maenda makeka public participation. Governor aka allocate 30% na akatiwa na HQ projects. 30% ikaenda kwa mwene nthĩ, ika distribute in all the wards. Na iallocatiwa kĩla ward yĩna nyaũ, yĩna kiti kya mbesa siana ata. Na projects yenda inenganwe nĩ mwene nthĩ sya mbesa isu. Okay. Kya MCA nĩ kwenda asyaĩtye kana syĩndũ isu nĩ kata nĩ mbĩke. Vala ite mbĩke, ayĩete kya that message into the plenary hall. Nĩ kana yende kwa the right committee. Committee ĩsummon the waziri. Waziri oke ajibu kyaũ maswali. Aleo jibu, asummoniwe by the whole house. Nĩ kana oke kũsũngĩa the whole count what is not happening. Now in such a structure, you don't expect. Nĩ expect you tũkwati kaũ. Kelĩ, pala venthaa vena kaũ, nĩ vala andũ mambĩĩa kwĩkata kũleana. Na ndimina na kwasya kĩ, pia ngavana amwe mĩkola. Nĩmesĩ kana ĩla meetĩkĩlya ma oversight in that way, maikakwata nzĩa ya ũya mbesa sya nyaũ kya county. Na yu nĩ kana ma survive through crisis, mayenda maisi na ngalĩko ĩ, na maisi na ngalĩko ĩno, na maisi na vaa katĩkatĩ. Na yu makamũcontrol ta marionette. Akusyo liu, aililisyũ yendũ, aikusyo, aililisyũ yendũ, nũndũ akwĩtha nĩwĩsĩ at the end of the day nĩwe no benefit. In Makueni it's different, in Murang'a it's different, I have followed. In some counties we don't have that kind of thing. Na ivo kwona kumwe, mayũkita nũndũ, na at the end of the day, MCA nake ndeĩkala nthĩ nũndũ no mũndũ, namwe nasomu nesa. Ambĩe kwona mũndũ aitũmĩa naĩ, kana ayenda the wrong direction. Thank you. Na ikilia. Mheshimiwa, ve kĩndũ kĩa kũũmanga mũno. Erastus. Yasya Makueni, ona nĩmetaa governor vu, mbunge. Ũketa members ma the 47 county assemblies vano, one, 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 mo narrate stories ya their counties. You will be surprised. You will be surprised. That one I know. Ũkandĩka, waandĩka story wanoa. Nũndũ Mheshimiwa Muthoka ũkwasya, counties sithũkũmaa tofauti mũno. And that is the truth of the matter. Wĩkĩte ũndũ Murang'a mothũkũma, ũndũ Makueni mothũkũma, Machakos, Kitui, Mandera, nĩ totally different. Kwoou I totally agree with him, kĩla ũkwasya. Na akũelesya ũvoo wa wĩa woo. Nũndũ saa ingĩ, mheshimiwa nĩkwĩsa kũelesya syĩndũ vaa ũkona ta mũtethĩa in the same country. Ũkona ta mũtethĩa in the same country. Nũndũ kũndũ kũngĩ syĩndũ syĩkũnwa tofauti. Kya mwisho, Erastus, kwasya ũvoo wa oversight tũvalũkĩte twĩkwasya county syũthũkũma. Onaku nĩwĩsĩ umĩte Kitui. Twĩkwasya, for example, twĩkwasya county government ya Kitui ndĩthũkũmĩte. Katika ward sitũ ithyonthe so far, kĩla mũndũ no atalany'e miradi mbingĩ kuma twasakũwa twĩkĩte vamwe na county executive. Ũyendea, by the way, nĩnalikana one of the MCAs aĩ vano, aasya kana amwe ala mekwoneka mũno mũno ala manakwata impeachment motion ya finance CEC, Bwana Mwicha. Wĩwetekana kwĩ amwe ma maminista nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui meũneena ona sanzũ makaasya, "Tũyĩka ũna nthĩnĩ wa ward yaku, tũyĩtwaa matinga nthĩnĩ wa ward yaku." Yani, kũyĩthũkũmwa maminista maineena. Ũsu nĩw'o allegation ĩsu nĩ ya w'o. Ũsu nĩw'o kweli, Erastus. Ona maminista amwe methĩte makumbana na MCAs about impeachment ino ũkwona sya ũvoo wa house leadership. Imagine a whole minister una tulasya nduvu tũmũveti ĩso. Ũkwĩsa kwĩthwa no ekale nzĩ na members ma county assembly o plan ĩũlũ wa crisis sya county assembly. MCA ũsu ũnotavisu. That is the truth of the matter. Na ũkwĩsa kwĩthwa na wamũkũnĩa simũ nũndũ ũnaĩ mũrengonĩ wa kuimpeach minister, of which it is within the mandate. Our mandate. Wona minister ũthũkũmana nĩ kĩndũ kĩ katibanĩ tũneka, ti kĩndũ tũna create. Na ndwaĩlĩte kũpanishwa nũndũ wa kwĩka kĩndũ kĩla ũnengetwe mwĩao nĩ katiba ka Kenya. It is the truth. Ũkwĩsa kwĩthwa na mũrengonĩ ũnakũnĩa minister simũ. Ti monthe, ũkwĩsa kwĩthĩa ti monthe, just a few of them actually. Ũkwĩsa kwĩthĩa ndosa simũ. Na ndaneena naku, na nĩwe representative wa andũ ma ward yaku. Kana wĩsa ĩthĩa kwaku nĩ kwendia ũthũkũma na mbĩsĩ. Kĩla ndonya kũtavya, Erastus, nĩ ngalĩkonĩ ya ũthũkũmi ta Kitui County government. You know, issue ĩno ya oversight, it is a general issue which is cutting across. But kusema ukweli, ti all the counties, ve MCAs me some of the counties maplayed their role. Lakini Kitui nĩkwona nesa mũndũ akũngama kwasya, "Nyie nĩngũsupport serikali." Ũmakũlya nũndũ kũsupport serikali nekwasya ata? Budget yoka assembly tũvĩtũkĩla syonthe. Agenda ya serikali yoka assembly tũvĩtũkĩla syonthe. Isu nĩo kũsupport serikali na kũsupport andũ maku ala mosa kũi. No kĩkĩ kĩngĩ kya ngalĩkonĩ, yu ndwĩsĩ mũndũ kwasya nũkũsupport serikali, ndwĩsĩ emaanisha ata. Na ala mũtwĩkaa mũyũ support na ala mũtwĩkaa mũyũ support serikali, nũvũa serikali, ndwĩsĩ ũvũa ata. Waweta, nĩyo ngwasya, Erastus. Wona wa point out ĩkosa. Kana wa point out kĩndũ kĩtakwĩkwa nesa. Kĩtui kũ nĩkw'o kũvũa serikali. Wamina kwasya minister fulani ndathũkũmĩte nesa. Nĩkw'o kũvũa Mũthoka serikali. Process isu syonthe waweta nĩtwatĩĩaa. Ethĩwa nĩ mbesa sya malelũ twatengie na malelũ ti menze, nĩtũandĩkaa ila syĩtawa statement request mbunge. Isu nĩyo procedure. Statement request yamina ũnewe minister. Aĩlĩte ũkwĩ prepare nĩ kenda mokũlyo ala me katika that statement. Wĩse kwĩthĩa nĩwoka mbunge na nĩwamasũngĩa. Na kusema ukweli, when we call them, kana twamanenge those statement request, nĩmapĩaa katika respective committees. Na isu actually, nĩyo members ma county assembly methĩaa motimiza ĩla their role ya oversight. Kĩla ngwenda kwasya Erastus, ndiũmaanisha nũndũ members ma county assembly nĩmavalũkĩte on their oversight role. Ndiũmaanisha ti kũthũkũme. Kĩtui nĩ tũthũkũmĩte. Na actually ona oyu, katika kĩla ward ve miradi mbingĩ yendee na ĩngĩ yendee kũnenganwa. Twĩminie nĩ ngwĩtha ngwenda ũmanya ĩmwe ya miradi ĩsu. Nĩ mũvea Mheshimiwa Hudson. Na, yes, ndĩchange Bishop. Vau nĩsĩ nũseo tũkasya. Ũmũnthĩ ũmũkamba isi atĩ kavuti kekumba ata mwene. Na pala ũkathi wĩthĩe katika county government, waziri ena kĩvũthya na MCA. Ti waziri wĩthaa na kĩvũthya, no ngavana wĩthaa na thĩna ũsu. Nũndũ ũsu nĩ mwana. Nũndũ mũndũ ũsu anaandĩkiwe nĩ ngavana. Na atwawa nginya kwa MCAs athi avetiwa. Na mamũvĩtũkĩthya na mamwĩtĩkĩla. Na mena power ya kũimpeach. Mena power ya kũlea na mũndũ ũsu. Nũndũ is part of their oversight. Yes. Nũndũ kwa mfano, nĩw'o ndiũlea. Ũndũ Mheshimiwa kwasya, nĩvatonyekana kũkethĩa kwĩ kũthũkũme. Lakini ũndũ vathũkũmĩtwe, ĩkyaa kya MCA kĩ nthĩnĩ ũkethĩa nũmondĩte kĩla kĩendete. Nũndũ kũtonyeka kũthũkũmĩtwe, wĩsethĩa vaingwa mũndũ eũsisya ĩ, milioni 10 syeekĩwa valavalanĩ ũ, siendie ata? Yes, valavala nũkũnwa. Na nũkũniwe na andũ makwasya nũthũkũmiwe. But there has to be another person wa kũsisya kĩla kĩendee. Yes. Now, MCA e vau ta watchdog. MCA e vau ta kũhakikisha kana kĩla mwene nthĩ wĩtisye nĩkyo kĩendee. Now, entha waziri nũtonya kwĩtwa nĩ MCA kana nũtonya kwĩthĩa na kĩvũthya, na akasya ũsu ona matinga ndĩtwa kwake, yĩmini kana akamũkũnĩa wĩa na matharau. Na vaingwa wĩa wĩsa ũkũnwa matharau, ti MCA kwĩtha ĩ affect, entha ĩ affect the common mwananchi. Kwoou, vau yĩmini ũwĩa ona wakũnwa, pay in quotes, ve kathĩna, na ve na thĩna. Na ĩvo ngwasya atĩ, no nginya twĩtĩkĩlane. Paaye control of budget ya kwasya andũ ma MCAs mavalũkĩte. Nĩngũ lay the blame more on her. Nĩkĩ? Nũndũ akwĩtha yu, valavala isu ona ikathũkũma. We mwene ena investigative role, ũnengetwe nĩ katiba. 228, subsection 5 of the constitution, nĩmũnengete powers ona sya kũinvestigate pala thĩna ũlikĩle katika kaunti na, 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 na. Ĩndĩ yu o kĩlasya for that what? 38 counties. Syonthe syĩthũkũmĩte just blanket like that. To me, kau nĩngũlea nako pyũ. Aĩle ũtũnenga the nitty gritty ya kwasya ĩ, Kitui ĩvalũkĩle vana, Masaku ĩvalũkĩle vana, Ilovi ĩvalũkĩle vana, nĩ kana tũmanye thĩna nĩ MCA, kana nĩ ngavana, kana na ala maandĩkĩtwe nĩ ngavana ta executive. Mheshimiwa, ve kĩndũ, nũkĩte kwaku, ve kĩndũ aweta kyu kya maminista kyaũ, na MCA ũsu tũnaĩ nake vaa na issue, na mheshimiwa asya nĩ ũkweli. Maybe kyu nĩkĩthongetha kĩendee Kitui. Makueni no na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Minister, maybe mwavĩtũkana nake. Nĩwĩsĩ andũ aa no andũ ndĩlea. Kana kwenyu structures. Eka ngũtavye, minister, eka nene ta deputy leader of majority. Kĩmwe kyatumie twĩtha na issues na leadership ĩla yaĩvo, nĩ kwĩtha it was a leadership which was seeing everything right from the executive. Okay. Na wese ve na nzukũ nyingĩ. O ũndũ ũtonya ũthi ũkakya kĩndũ kĩĩ kĩ kwakwa ti kĩseo, wĩsa kwĩthĩa ngavana atwaiwe report ya kana ngania nĩwe ũvũa kyaũ serikali. Na twekala tũsyaĩtye twona kĩndũ kĩ hapana, kĩũtũtethya. Nũndũ ũkweli ndũtianzya. Na vau nĩvo vaumie issues sya tũvĩndũany'e kyaũ? Ũtongoĩ. Leadership. Now, andũ aa na andũ, na ĩla mooka meetwa na mascreeniwa na mapushwa to the wall, no nginya maende mekũlĩtye, ai, kũu ngania nĩwe e tough. Ngania nĩwe e tough. Na ve na right, na ve na likelihood ya mambie kũ counter that toughness. Lakini twa notice that one, ve kĩndũ kĩmwe ngũtũngĩa county government ya Makueni mũvea. Nũndũ twamina wakiita one MCA, wĩthaa wakiita onthe. So when the statement comes, What? When the statement comes, na twaikya twethĩa MCA ũũ nĩ opinion wa nĩ waziri, then we come in as a team. Na twaikya, this is not right. Ona nĩtwĩnthaa na syĩndũ syĩtawa, tũsyĩtaa rallies or open kind of assembly where everybody comes and you air your views. We discuss the government. All right. These are the forums you discuss the government. Ũkakũlya, waziri mũna aendee ata? Waziri mũna aendee ata? Waziri mũna aendee ata? Ala matekwosa simũ, tũkekĩa red. Tũkakya, aa mayosaa simũ. Nĩ kana yu twambĩe ũmamonitor, nũndũ entha mũndũ ndekwosa simũ, kĩu nĩ kĩvũthya. Entha mũndũ ndekwenda respond on issues, kĩu nĩ kĩvũthya. So we have to be very serious. Yes. Nĩ kana at the end of the day, mwene nthĩ ndakaumie in the whole process. Asante. Now, ndavye, eka nĩmine na kaa. Entha waziri ndekwosa simũ, ĩla ũthi maete kangaroo contractor, kana maete contractor na ĩcollude no contractor, mekie syĩndũ substandard. Ũla entha e metho ma mwene nthĩ nũ? Na ũla entha accountable for that nũ? Entha ndosa simũ. So this is a chain. Waziri nĩwaĩle kwosa simũ, na ale kwosa simũ, isu yaĩle ntha nĩ impeachment motion directly. Ndiwa kwaku, Mheshimiwa Mũsyaĩĩsya, nĩ kana kidogo. Mũsyaĩĩsya, nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya Amũka, na twĩ na MCA wa ward ya Ĩlĩma, Bishop Jonathan Mũthoka, nĩwe mũnini wa mũtongoi wa ala aingĩ nthĩnĩ wa mbunge ĩsu ya kaunti ya Makueni, na twĩ na Mheshimiwa Harrison Maluki, MCA wa Mĩw'anĩ Mũsakũe, na nĩ mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Na ũmũnthĩ tũendee na ũneenanĩsya ũvalũku, ũthũkũmi mũthũku nthĩnĩ wa kaunti sitũ. Tũendee na kũthiana ũvalũku w'o uma va. Control of budget ya MCA mavalũkĩte mũno nthĩnĩ wa oversight role yoo. We kwa woni waku, wĩona ũthũkũmi mũthũku nthĩnĩ wa kaunti sitũ umanĩtwe na kyaũ? Ũvalũku ũetwe nũũ nthĩnĩ wa kaunti sitũ? Nũkwĩtĩkana na control of budget kana nĩ ma MCAs, kana we wĩona ata? Ta wĩ mwene nthĩ, na nũndũ nĩwe ũthũkũmawa kwa, tũtavye. Tũma ũtũmani 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi 23915. Ambĩa na ndeto Mũtongoi TV, na mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Twĩ ĩmwe kwa ĩmwe kana live nthĩnĩ wa mũtandao wa Facebook. Mheshimiwa, nĩ kenda asũngĩe. Yu, Erastus, nenda kũneena point Mheshimiwa Mũthoka wanena. Yu Kitui nĩ opposite ya Makueni. Ya Makueni. Asya ũtongoi ũla waĩ maumisye nĩ kwĩsa kwĩthĩa waĩ right, right, left, left. Ndũkwenda kwona kĩndũ kĩthũku. Kitui nĩ tofauti. Nũndũ actually, ũtongoi ũla wĩthĩĩtwe ũpushwa ũlike katika nũsu wa right, right. Nũsu wa right, right. Na ningĩ ndiakwa nĩ ũtongoi ũsukumĩtwe mpaka nĩ some of the ministers, nũndũ mekwenda kũoversightwa. Menda mũndũ meke syĩndũ ũndũ makwenda. Actually, yu ũtongoi ũno nĩ naw'o, nĩ kwĩsa kwĩthĩa I am not a Mister Right Right person. Ethĩwa kĩndũ nĩ kĩthũku, na nyie nĩkĩaa kana wewa kĩndũ nĩ kĩthũku, mwaĩlĩte kwĩkala nzĩ, mũsisye, nĩkĩ mũndũ ũno ũkwasya kĩndũ kĩno nĩ kĩthũku? Serikali ĩno nĩ yitũ ithyonthe, ta andũ ma Kitui, na ĩtwaĩlĩte kũmĩsupport. Nũndũ at the end of the day, serikali yathũkũma nesa, nĩ ithyonthe twathũkũma nesa. Na wona Mũthoka mwa point out kana ve kĩndũ kyendete naĩ, mwaĩlĩte kwĩkala nzĩ, lakini ti kwambĩĩa ũkondomiwa, kwambĩĩa kuwa nũvũa kyaũ? Nũvũa serikali. Serikali. Ũsu nĩ ũthũkũmi ũla mũseo. Wa point out, wasye minister, ũna tũkwona ve vandũ ũkwĩka makosa, ũnu mwa, mwina point out katika department. Mũkwasya nĩmwĩtaa ngavana, mũketa minister. Mwaĩlĩte kwĩkala nzĩ nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwarekebisha, na wĩse kwĩthĩa nĩmwathũkũma nesa na ngwatano. Kwoou nĩendaa kwasya, it is totally opposite of what Mũthoka is talking about. Nũndũ emaanisha ũtongoi woo, wona kĩndũ kĩĩ kĩthũku nĩmatavasya ngavana kana kĩndũ kĩĩ nĩ kyaũ, nĩ kĩthũku. Na nũkuwa kwasya, wona minister kana executive yakita MCA ũmwe, methĩaa makitwa onthe. Onthe na Yes. Lakini kũya Kitui nĩnĩsĩ nĩmũseũvasya news. Nũnonie MCA kũng'ama vandũ ũkwasya ngavana nũseũvisye committee yake ya MCAs 10 ya kũtetea wĩa wa ngavana. Au. Mpaka ũkwĩsa kwĩthĩwa yu some of the statements ithyĩ ta MCAs to make. Ũkwĩsa kwĩthĩa ti ta tũkũelewa kĩla twasakuwe na. Yo, in the first place. Ĩĩ, no, no, wakati wa mina. Ũkwĩsa kwĩthĩa ti ta tũkũelewa kĩla wasakuwe na. Kĩla kĩvo. Wona vethĩa na problem, waĩte kwĩkala nzĩ, mwaneenania. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa wĩa nĩwathũkũmwa nesa. Nũndũ naisye, ĩla statement naisye wona mũkilanĩtye mũno county executive na county assembly. Vemaanisya vo syĩndũ sitokunwa nesa, lakini no mwĩkale nzĩ mũkethĩa na modality ya kwĩka ata? Ya kũthũkũma, ya kũsolve those issues. Yu eka ngũtavye. Bishop. Nyũmba ii twĩkalaa, including yaku, ve maũndũ maingĩ mũno menthaa maendete naĩ. Lakini nĩ ũkomana na andũ vaa nza, wĩthĩwa na andũ manya kana nyũmba ĩsu mauma kũkita. Kana wĩva thĩna. Nĩkĩ? Nũndũ wa kwĩtha ũndũ mũũsolve your conflicts, kwĩ andũ mesĩ ĩkyai kuma ngazetinĩ. Sure. ĩkyai kũya nza, na that is where the problem is. Nũnao kyaumaa ala vaya nza, ve angĩ mesĩ kũutĩĩa mwaki na kũvuvĩĩa mwaki nĩ kana kĩnyaĩĩkane. Now, ũmũnthĩ ũũ, ngavana akenda atonya ũthi ũseũvya committee ya MCAs kando ya kũmũtetea. The word kũmũtetea, yĩ mean kana mũndũ ũsu ndekwĩka the right thing. Nũndũ ndwaĩle ũtetewa when you are doing the right thing. Ĩla ũkwĩka the right thing na maũndũ onthe maendete nesa, na mwene nthĩ ena mũyo, no need ũtetewa. You don't need. Lakini enda ve kĩndũ ũkwona ũvinyĩĩe kana ve mũndũ ũvinyĩĩe, no nginya ũmanthe mũndũ wa kwĩkĩkya ngũmi in case ũndũ wĩsa kũelew'a. Kũu, kau nĩ ka statement into quotes, you raise a lot of questions. Lakini enda nasyo, ũmũnthĩ ũũ ti lasima ma MCA makũnzanĩe ngũmi na ngavana nĩ kana maendeeo maendee. Na nĩenda ũmĩ make very clear. Term ya mbee Makueni, andũ nĩmakũnzanĩie ngũmi na ngavana. Mũno, vai vathũku. Na maendeeo matheea to the lowest level. Wesa ĩthĩa vaingwa kĩndũ kĩendee. Nũndũ ũla mũendee na kũkita na ve na kaũ, mũkusanĩtye paa, budget yĩũvĩtũkĩthw'a, ũũ alũnganĩtw'e nũũ, ũũ ena impeachment motion, MCA nũoseiwe asikalĩ, nũtũmĩiwe andũ ma, it does not give you environment ya kwĩka ata, ya ũsũanĩa, ya ũthũkũma, nũndũ andũ me vamwe na ma agree na meetĩkĩlana mĩradi ĩla yĩendee. Nĩ kĩu vau nĩvo vokaa the best structures. Lakini ũkaũ nĩ mũseo. Nĩkĩ? Nũndũ wa kwĩnda kwĩsĩla kaũ ũsu waĩ vo mbeenĩ. Yu nĩvo ũkwona ithyĩ andũ ma Makueni tũyĩ enjoy structures. Nĩmwasomie somo, eh? Yes, tũyĩ enjoy structures syĩvo nũndũ kĩla mũndũ endaa e careful nĩwĩsĩ. In case tũkakũna route ĩsu, kyumĩla vana. Tũkakũna route ĩsu, kyumĩla vana. Now, ndĩminũkĩle nĩenda kwasya atĩ, ti kĩla MCA ũeleetwe wĩa wa MCA. Kau nĩ lĩngĩ nĩng'okela vu. Very true. Nũndũ twĩ na ma MCA mũno matesĩ kĩu kĩtawa oversight nĩ kyaũ. Ve angĩ matesĩ ona representation nĩ kyaũ. Ve angĩ ũtaũkwotia ona i standing orders ila tũatĩĩaa, ũtesĩ kana nzĩa ya kũatĩĩa kũete motion na kwĩka ata. Now, with such kind of cases, wĩna kwĩthĩa kwĩ o kũndũ kwĩ o na mathĩna ma oversight. Nũndũ we mwene ndanamba kũmanya ĩ oversight nĩ kyaũ. Katika role ya oversight, lilikano, process ya kũdevelop in the county yĩilyo. One, you identify the projects through the public participation. Na projects isu iyũka siende katika each department, kana si consolidatwa, yĩtw'ĩka the physical paper yenyewe ya development. Once that paper is done, kĩla department yosa mĩradi ĩla yayo nĩ kana yambĩĩe kũ execute. Mĩradi ĩsu yonthe yendaa kwa procurement. Yathi kwa procurement, syanengwa procurement na ma identify contractors. Ve kĩndũ kĩtawa PMC, Project Management Committee. Ĩnyuvawa na yĩnyuvawa nĩ MCA. In fact, we have been fighting a County Governments Act nĩ kana twone kana nĩtonya change. Wĩthĩa ĩ PMC yaĩle kuma ofisinĩ wa MCA. Nũndũ PMC nĩyo yaĩle monitor kĩla kĩendee, na nĩtwĩsĩ some of the PMCs nĩmakĩe compromisewa. Nũndũ ũkakanengwa mbesa nĩ contractor, na contractor ayĩkĩa substandard items. Kwoou enda MCA we mwene ndwĩ around na ndũnakwata chance kya kũa kwona project isu, matambĩte kũandĩkĩwa certificate of completion, yĩmini mwishowe mradi ũũ ũkenda na thĩna. Na kwoou vo ngwasya, PMC nyuvawa nũ? Nĩ executive. Ti ya MCA. Who is the paying master? The executive. Kwoou MCA akalea kwĩntha e vigilant, na akalea kwĩntha e serious, ona nĩ ĩsa ũlea ũmanya kĩla kĩendeaa kwake, na ĩthĩa mĩradi yakũniwe, certificate completion syanenganwe, na ndesĩ kĩla kĩendeaa. Kwoou nao ti kĩla MCA wĩna that capacity. Na ngũlya our fellow MCAs me vala mai, kĩla mũndũ enthe e hands on. Wĩsĩthe kĩndũ kyonthe kĩendee kwaku at any given point, we are aware. Nĩ ũmũnthĩ ũkwa kwelema. Ona mradi ũkathi kuma wa World Bank anapa, ndũwambĩĩa on the ground, ngalea ũkũnwa simũ ngewa ve kĩndũ kĩkwĩnzangwa vai. Nũkĩsĩ. Ĩndĩ ve angĩ ũtonya ũthi kũkũna mradi ũkamina myei 6, atesĩ kana ve mradi ũendeea katika ward yake. Okay. So these are things which we need to balance as MCAs. Yes, Mheshimiwa, ve kĩndũ weta. Erastus, nenda kwasya ũu. Na wĩweta, nũwaisye kana Kitui mũthũkũmĩtwe. Yu ta wĩ ũmwe katĩ wa ma MCAs ala meonekaa, ala mawetawa ata meũvũa serikali ya Kitui, kwaku maũndũ maendee ata? Weka nesa. Wodinĩ yaku. Nĩ kũwetwa na kwoneka, lakini tiyo the fact. Nĩkwĩthĩa ithyonthe serikali nĩ ya onaku we mwene wĩ part ya serikali na nĩwaĩlĩte kũmĩsupport. Kĩla ndonya kwasya, ũu Mũthoka wasya ve process ila ya kwĩka miradi katika county governments, na twambĩĩa na public participation. Ene nthĩ maiweta syĩndũ ila makwenda. Tũthũkũmaa na villages katika ward sitũ. Sub-wards. Na nĩtwendaa tũkwĩka public participation. Tũkwosa list ya priorities ila mwene nthĩ waweta syaĩlĩte kwĩkwa, na syauma vo ũndũ wasya syũtwawa katika departments. Nĩ kenda ĩse kwĩthĩa mĩradi ĩla yavĩtũkĩthw'a kwanana na allocation ya mbesa ila sinenganĩtwe nĩendeea. Na yu Erastus nĩnĩsĩ umĩte Kitui, nĩkũna advertisiwe mĩradi ĩla twĩtaa ya Clean Dip na sand dams. Na yu nĩkyo kĩtumi nakwĩa katika kĩla ward, you know, give credit where due. Ethĩa nĩ ũvoo wa wĩa. Kitui tũendee kũthũkũma nesa. Apart from syĩndũ syonthe syĩsa kwĩkwa 100%. Ila ta MCAs twaĩle kwĩthĩa tũisisya. But ũthũkũminĩ, mĩradi nĩendee. Yu ta wodinĩ kwakwa vanaĩ mĩradi ya ilasi itatũ sya syana sitũ sya ECD. ECD. Nĩna mũradi wa ũvoo, pipeline extension kũtwaa andũ kĩw'ũ. Nĩna mũradi wa kũseũvya sivitalĩ kana renovation ya sivitalĩ ĩthĩtete in good status. Ndikwenda kũweta specifically kũla syĩ. Nĩna mĩradi ya sand dam actually ĩendee, kana mĩng'eto. Ĩendee kwakwa ĩlĩ oyu. Nĩna mũradi wa drift kana wa kwaka syaũ ino sya nthĩ sya Kalusi. Mĩradi ya renovation, ta renovation ya soko wa Miwani town. Twĩna mĩradi mingĩ ĩendee katika ward sitũ. Nĩkwĩsa kwĩthĩa ũsu nĩwe ũthũkũmi na ĩtwaĩlĩte support ũthũkũmi wa mũthemba ũsu, nũndũ ũsu nĩ mĩradi twalokĩtie mbesa through ĩvinda yĩla twavĩtũkĩthasya budget. Nenda kwasya ũũ Erastus. Ethĩa serikali yitũ nene, ona Mũthoka akwasya nĩmakwĩka oversight. Ethĩa tũkenda kwĩka oversight katika our 47 counties, to be honest, ve syĩndũ sikwenda kũrekebishwa nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ve na modality kana ithyonthe twĩna platform equal. Equal. Nũndũ nĩwĩsĩ ũu twasya wethukĩĩsya Mũthoka na mbĩthukĩĩsya na kwĩthukĩĩsya ũla ũngĩ, kĩla county ĩthũkũma tofauti. Lakini nĩtũkwenda equal playing ground nĩ kenda wĩse kwĩthĩa twĩna vinya wa kwĩka oversight ithyonthe ta MCAs. Na kĩmwe nĩ kĩndũ kĩtawa financial autonomy. I think na nĩkyo tũneta, isu nĩsyo syĩndũ imwe ũnewa MCAs makwenda kwĩta president. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩsyalika matũnĩ make. Na isu tũkatetheeswa kwĩsĩla vala ve Senate. Nĩtwĩsĩ kana nĩ mũtalatala oyu kana nĩ bill ĩendee ĩ katika process. Financial autonomy nĩwĩsĩ kwĩthĩa county assembly ndĩ rely vala ve minister wa finance kũsaini ũvoo wa mbesa syoo. Kya kelĩ, nĩtũnetasya Ward Development Fund. Yes. Ũndũ twĩ na national government CDF. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa at least mbesa sikwawa, ethĩa nĩ Ilima ward. Nĩmesĩ nesa kana gavana akwenda na atakwenda Ilima ward nĩ allocatĩtwe 40 million every financial year. Ĩsu ũkethĩa ũtonya kũvangĩthĩsya maendeeo ma ward yaku. Ũtoe kũtulĩlya. Nĩwĩsĩ ikũtwĩkaa no wendie, some counties no wendie kũtulĩlya ngavana ndu nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩweka ata. Nĩweka kĩndũ kwaku. Kwoou, actually, syĩndũ sya mũthemba ũsu nĩsyo twĩthĩĩtwe tũpush ta members ma county assembly. Nĩ kenda twĩthĩe na ĩla objective oversight. Yes. Wĩse kwĩthĩa mũndũ ndotelemwe nĩ ngavana ũmwe. Ethĩa ndwĩka ũu, ndiĩthũkũma wodinĩ kwaku. Nĩtũkwenda twĩthĩe na ward development fund, twĩthĩe na financial autonomy, at least wĩse kwĩthĩa twĩna equal opportunity na playing ground ya all the members ma the 47 county assemblies. Wĩse kwĩthĩa nĩmothũkũma vate na wia. Kĩla ndonya kũtavya oyu, Erastus. Ĩĩ, wĩminĩe yu. Almost all the county assemblies sithũkũmaa na wia, nũndũ si under the mercies ya governor. Of the governor. Executive. Thank you. Bishop, o kwa ndatĩka ta ila tisome SMS. Aneena nesa. To be honest with you, nĩ kana vena difference nene mũno ya ũndũ counties siũthũkũma. Yes. Na kuma devolution yoka, kwĩ andũ amwe metĩkĩle devolution na angĩ moosa devolution ta nzĩa ya kwĩ benefit. Ve ngavana wĩsĩ alika kĩvĩlanĩ aĩle kuma vwĩ na ndeke, aĩle kuma na several units sya nyũmba, aĩle kuma vau ena mbasi kadhaa na what have you. Yu mũndũ wendete ũthũkũma ene nthĩ, ve ũngĩ wendete ũthũkũma mwene nthĩ, na yani kĩla kyake. What have you. Na nyie ngũlya kwa ndaĩa syonthe, na sana this is now to the Senate. Bill ĩsu nĩmaĩle ũmĩete as quickly as possible. Nĩ kana wĩse ĩthĩa the development percentage katika capitation ĩla yĩendaa katika counties, the development percentage nĩĩsĩkĩe. Na entha county yĩ na ward 30 kana 40 kana 50, syaiwe syonthe equally. Sure. Na mayo mbesa ii endai kwa mwene nthĩ, nĩ kana mũkũlye mwene nthĩ, mwenda mwĩkwe ata, nĩ kana maaye syana nĩwĩsĩ nĩsyĩsĩkĩe. Nĩ tũvetange kĩndũ kĩĩ kya ũthi kũ worship MCA akaenda worship governor. Atĩ mwavĩtũkana ũu, kana mwavĩtũkana in the ideology. Kwaku kwĩkathũkũmwa. Kwaku kwĩkonekana ĩtinga. Kwaku kwĩkonekana kĩw'ũ. Kwaku kwĩkonekana sivitalĩ. To me, that one I condemn it in the highest order. Nũndũ ĩsu nĩ enslavery. Na devolution ya advocate hapo enslavery kana kwĩkalĩla ala angĩ kĩmambavu. Ya advocate ya equal distribution of resources into all areas which needs to be covered. Kwa hivyo ngwasya atĩ, yu kau nĩkĩthĩtwe kaitũmĩwa ta ũlii wa ũkusya MCA. Ngew'a nĩmwasemba mũno, nĩmũũmanya. Nĩmwasemba mũno na mĩsaala, ndimũtwaĩa kwa COB. Nĩmwasemba mũno na ndimũsainia. Nũndũ there is still the part where the waziri must sign, nĩ kana syĩndũ sya MCAs siende katika COB. Na ĩvo ngwasya yu, COB office, back to the main question. Vandũ va kũblame MCA, nĩwaĩle kwĩkũlya, what are the challenges faced by the MCAs katika execution of their duties? Nũndũ ona ĩmwe nĩtwĩkalaa andũ mate na allowances for more than 6 months. More than 4 months. Na ĩkũlya mũndũ ũsu asurvive ata na MCA ndaingwa mũsala. Nũndũ kamũsala kake kanini. Na wongela ila loans ekũĩva, atiawa ate kĩndũ. Kĩla kĩtethya MCA nĩ tũ allowances tu, either nĩmathi kamũkutano, nĩmathi ka committee, nĩmathi oversight, twĩndũ tũdoko tũdoko. Kwoou yu ndaĩle kũkĩla mbĩa ũlumya. Nũndũ MCA atw'ĩkĩte the punching person katika this country. Na ĩvo kwona ona twĩta president, anaesi nesa kĩkata twĩ katika that place. Ithyonthe ma Kenya akalea kũka. Na tũkwona ethi Mathare, tũkwona ethi sui Kitengela, tũkwona ethi Kawangware, tũkwona ethi kũla kũngĩ. Yo ndo mbia Kawangware nĩ kwĩyo more important. Mbee wa MCAs onthe mombanĩte vandũ vamwe. No nĩ amwalonja, it is wrong. Mvurya. Kwa hiyo MCA nũvũthĩtw'e mũno, ma MCA mavũthĩtw'e mũno, mũno, mũno. Na kĩvũthya kyaingĩva mũno katika nthĩ ĩno. So we need to correct that. Yes, thank you. Na ĩvo kwona yu, ona ma MP maisemba makathi kotinĩ nĩ kana MCA atĩ kĩndũ kĩla kĩdecided nĩ mwene nthĩ ta bursary, na iwe mwene nthĩ waisye twĩna bursary nũndũ yetũvinyĩe, makaende makapinge. Au nao. Nĩkwĩtha nĩ kĩvũthya kya MCA. Aya, nenda ũsome SMS yu. Erastus, o ndatĩka ĩmwe. Kĩla ngwasya, nyie mwene personally nĩnetĩkĩla kana kwĩna, ona Mũthoka kwa si mathũkũmĩte nesa, no nĩsĩ vona ka challenge. No challenge ka oversight. Na aweta nesa kana control of budget, nũndũ nĩtũkwĩtĩkĩla kana vena that challenge ya MCAs, kana vena weak link through oversight ya MCAs. Yu, the next question, nĩ the same control of budget. Aĩlĩte kwĩkala nthĩ na kwĩkũlya mokũlyo atĩĩ, nĩ kyaũ kĩla kyũchangia weak oversight ĩno ya MCAs? Na ekũlya kũkũlya ku na akwete recommendations. Ĩsu nĩyo solution ĩla tũkwata. Nũndũ nĩtwaĩlĩte kũmanya, nũndũ ĩsĩ vena problem, we need to know what is bringing the problem. Okay. Nĩ kenda ĩse kwĩthĩa nĩtwakwata solution, na wĩse kwĩthĩa MCAs nĩmethĩa empowered. Nĩ kenda ĩse kwĩthĩa nĩmambĩa ku oversight, nĩmambĩa ku oversight mali ya mwene nthĩ nesa. Thank you, thank you. Na ĩndĩ, eka tĩsye amwe ma maũtũmani mano, mũsyaĩĩsya nĩ kwĩyĩ ũtũma ũtũmani waku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na mũtandaonĩ wa Facebook Mũtongoi TV. Ve mũndũ ũkwasya Mũtongoi TV nĩ mũthwii ngũmbaũ, nĩ vaa Mũmbũnĩ Mĩguanĩ Ward, ũtongoi mũthũku wĩkyangĩwa nĩ ũseleke wa kũũngama na ũw'o wa ũthũkũmi. Kĩngĩ Mwesh Harris, ketheka na nĩtũkwendete mũno ta mwana witũ, ona waetewe kaũ wa kyama. Ũsu nĩ wa kuma wodinĩ ya kwaku, eh? Ũsu umĩte wodinĩ ya Mĩuanĩ. Ũngĩ asya Erastus akethya Bishop mũno, na wĩmũtavya maũndũ elĩ ma aendee kũkũnwa ũkũnĩte. Aya, Bishop ũkũne maũndũ ũkũnĩte. Ve mũndũ ũngĩ ũkwasya, "Good morning, Erastus, na kethya atongoi asu, maũndũ nĩ maseo." Ndanandavya ĩsyĩtwa yake. Ndisisya Facebook, Ben Bonke asya, "Watching from Kilima." Kana nĩ Ilima, na ũndũ andĩkĩte. Ilima, those ni Ilima. Ke Kilima? Ilima tu. Okay. Governor Mwendo yasya, "Tuned in, Bishop aneena nesa mũno." Prince Estate yasya, "Tuned from Mwingi." Honorable Benjamin Mulandi, ũũ nĩ MCA wa Mũtonguni, yasya, "Watching from the slopes of Mũtonguni Hills, we shall provide objective oversight to the governor of Kitui vate kũtewa vuya nĩ mũndũ. Assemblies are not extension of the executive." Yes. Ũsu nĩ MCA mwenzenu. Aziemo, wanza Kitui meũna. Vate kũtewa vuya. Erastus kwa kũlya Maluki nĩkĩ mokitaa kĩla ĩvinda mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Aya, nĩ Mũsyoka. Ũtũmani ũsu wa Mũsyoka nĩ wa mbaĩa. Ũngĩ asya andũ makwĩtwa MCA vai kĩndũ mekaa ta wa kwakwa vai ũndũ waĩka Mĩambanĩ ward maikongelwe. Nĩ Mũtia James Kman. Ũsu nĩ wa kuma Mĩambanĩ. Mĩambanĩ nĩ kwa minority leader wa mbunge ya kaunti ya Kitui. Asya, ũsu nĩ mwene nthĩ, kũendana na woni wake, nenge ndeyasya ũu. Kũu maũndũ me sawasawa ngalĩko sya Nthinu na ĩndĩ kwitũ no matatĩte. Ĩndũ na ndavya ĩsyĩtwa yaku. Watũma ũtũmani kwa 23915, ũndavasya ĩsyĩtwa, ti ũndũ ũmwe na Facebook. Facebook nĩw'o nonaa ĩsyĩtwa. Hao wanaume wameongea ukweli. Ũsu ndanandavya etawa ata. Ambĩa mũneenete ũw'o nda. Aya, ũngĩ akambĩa kethya Bishop, na ĩndĩ na Malũki na magavana maitũ mo no matatĩte ũndũ vatonyeka. Aya, Mũsyoka kuma ngalĩko sya Kauanĩ, easya Mũthoka na Harrison maneenete kĩla kĩendeeaa, na ũsu nĩw'o ũw'o. Aya, asu nĩ amwe ma ene nthĩ ala methĩwa mayĩtambany'a naitũ kwĩsĩla Facebook vamwe na 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Na nĩkwĩaa watũma ũtũmani vau, vaĩthaa ve ndĩvi. So, tũimina, Mheshimiwa Harrison, nenda tũminũkĩlĩlye, nĩona masaa maitũ mathi nĩ saa 3:10, na yu masaa nĩmatw'o nĩ mũongo. Tũimina, ve mũsese ũsu wa ũkũlya mũkitĩa kyaũ mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Na o ĩngĩ, lakini amba ũsũngĩa ũsu nĩ kana ũneene ndeto sya mũthya. Kauntinĩ ya Kitui ve kaũ. Na sarakasi ila syĩthĩawa vo. Kũu nĩ drama, ti kaũ. Drama ila syĩthĩawa vo nĩ drama syothothetwe nĩ andũ from outside. Ithyĩ ta MCAs ma County Assembly ya Kitui, ve mũndũ wĩ issue na ũngĩ, na ve mũndũ wĩthĩaa na thĩna na mũndũ ũngĩ. Lakini nĩ ta ve andũ methĩaa makwenda kũ achieve kĩndũ kwĩsĩla in drama ila siendee katika County Assembly ya Kitui. Kwa hiyo kĩla ndonya kwasya, ithyĩ ta MCAs ma County Assembly ya Kitui, ve kaũ kana drama ila syĩthĩawa vo syothotheawa nĩ andũ kuma nza, ala kwa oyu ndakwenda kũmaweta masyĩtwa, lakini yĩla ĩvinda yĩvika ya kũweta, tũkaweta. Thank you. Aya. Bishop, ndisina ve kĩndũ wewe kwa makũlyo ũtonya ũsũngĩa? Kana amba ũtũngĩa mũvea asu mambĩa kĩndũ tũkũnĩte nesa. Na ndasya atĩ, na kĩĩ nĩ kwa all the MCAs. Yes. Tũnyuvĩtwe nĩ ene nthĩ, nĩ kana tũmathũkũme. Na tũnyuvĩtwe nĩ ene nthĩ, nĩ kana tũmathũkũme. Vai vata tũkomee wĩa. Tũngamei. Na vala ũnĩndĩka kũneena ũw'o, neena ũw'o. Entha contractor fulani ndeũthũkũmĩte nesa, ndathũkũmĩte nesa. Entha ngavana waku ndeũ meet the obligations sya kyaũ, sya kĩla kĩkũ inspectwa kĩkũnĩke, ndũkamũkie. Nũndũ andũ ala manyuvĩtwe katika kaunti no elĩ, nĩ mwene nthĩ. No ngavana na MCA. Yes. Angĩ onthe nĩ appointees. Na me appointees, no nginya tũelewe. Mwene nthĩ ayĩsa ũkĩlya kula yaku aũkũnĩe, yĩmini oonie nũtonya. Na kĩu woonie ũtonya, mũthũkũme kyo. Nũndũ at the end of the day, tũkasyoka ĩngĩ kwa andũ asu, tũkamete kula. Yes. Na nyie nĩasya kwa kwelema, kwa mfano. Ve kĩndũ, vai, nĩnĩsĩ ve andũ monaa nĩ hard. Na nĩnĩw'ĩtwe mawasili amwe maikata mainzuka. Makasya bishop ũya kĩndũ kya mbee, ndetĩkĩla ona lunch, nũleaa. Nĩkĩ? Nũndũ wĩenda ũwe lunch ũyu, na wĩkũnwa visa, no ũkũtw'ĩka nũ compromise iwe. Sure. Na kwĩ andũ me kũu mĩtandaonĩ. Na nĩneena kĩu nĩkĩ? Nũndũ wa kwĩntha, no nginya twĩnthe twĩ very sensitive. Nzĩa ila, mbinu ila andũ matũmĩaa kũmina nĩ kwĩsĩla syĩndũ syĩtawa extensions of offers. Na tũ extension tũu twa offer tũu, kwa mũndũ akwĩa, "Nĩw'e wĩna harambee kata 50,000." Ti 50,000. Mwisho wetu na sign the different thing. Ndinasya andũ maikasupportiane. Lakini nasya atĩ, nĩwe twaĩle kwĩtha twĩ oĩ ta nzoka, ĩndĩ twĩ au ta ĩvũĩ. Thank you. Kana at the end of the day, mwene nthĩ ndakaũmĩe kwĩsĩla ũthũkũminĩ mũthũku. Nake, ngavana pia, ndakaaccuswe mana na okitwe mana. Twĩ atongoi nĩtwaĩle ĩtha twĩ able kwĩkala nthĩ. Na tũkũka kũkũlany'a makũlyo. Sure. Nĩ va tũũthi naĩ. Nye, my advice to the Kitui. Na ĩno nĩ advice yakwa kũla kwĩ Malombe na kũla kwĩ Mwanasa. Nũndũ nĩ ndugu yakwa. Na nĩwe leader of majority. Kenda ĩtavatonyeka, as leadership yu ya mbunge vamwe na speaker, mu approach governor vamwe na leadership yake vamwe na cabinet. Makekala nthĩ, maka agree mĩthũkũmĩle. Nũndũ maĩkusany'a vaa na vaya, ona ethĩwa maĩ no meũthũkũma, no vekwĩsa kuma wũma. Vayĩaa wũma. Na at the end of the day, it becomes an issue. To me, that's what I would say is the right thing. Twĩmina, mheshimiwa. Ndeto syaku sya mũthya kwa mbaĩ ya Mũkamba, twĩmina. Nenda kũtũngĩa ethukĩĩsya na asyaĩĩsya onthe mũvea na ala makathĩĩe ũneeni witũ mũseo, vamwe na mũthwii ngũmba ũla wasyumĩte Mumbuni. Kyakwa kĩla ngwasya, na kĩla ngwenda kũ advise my colleagues, fellow MCAs, ti ma Kitui peke yake. Onthe. Nĩtwĩthĩe truthful persons. Tondũ Gachagua wasya he is a truthful man. Twĩthĩe truthful to the call ĩla twanengiwe nĩ ene nthĩ. Na o ũndũ mheshimiwa ũmwe wasya, county assemblies are not extensions of the executive wing of the government. Wena, katika County Governments Act, nĩnenete role nzeo, clear distinction ya roles between the county executive and the county assembly. Na kĩla ngwasya, nyongeza kwĩthĩa kĩla ũvande wa serikali, ithyĩ twĩ serikali ĩmwe, lakini kĩla ũvande wĩna role yaw'o. Ũkesa kwĩthĩa kĩla ngalĩko no ĩthũkũme wĩa ũla waw'o, kwanana na mwĩao ũndũ ũilyĩ, ndwĩsa kwona kwĩna ngusanĩsyo. Na kĩla ndonya kũtavya andũ ma Kitui nĩ kana ithyĩ twĩ na kaũ wowote na county government yitũ ya Kitui. Mũthoka nĩwĩsĩ kana for the last 2 years, county assembly ya Kitui nĩyo ĩthĩaa number one kũvĩtũkĩthya main budget in the whole country. That's true. Tũvĩtũkĩthasya nĩkĩ? Nĩkwĩsa kwĩthĩa budget isu ila twĩthĩawa tũmĩseũvya nĩtwonaa ĩna syĩndũ syotethya andũ maitũ. Ethĩwa nĩ ward ya Mĩw'anĩ, nĩngwona ve syĩndũ syĩkĩtwe vu sya ward ya Mĩw'anĩ. Keka twĩthĩaa mathũku na nĩtũkitaa na serikali, ũndũ Mũthoka wasya yĩla serikali ya Makueni first term mokitaa na governor. Wethĩwa na kũvĩtũkĩthya issue ya budget, it is an issue. Kwoou kĩla tũkwenda ũtavya andũ maitũ, ithyĩ ithyonthe twĩthĩaa mũsitalĩnĩ wa mbee kũsupport serikali. Kwoou ala moikũno makwasya ve andũ mo support serikali, angĩ mato support serikali. Nĩmatavya andũ, ũno makwasya ndo support serikali, ndo mĩsupport ata? Ithyĩ nĩtũsupport serikali, na kũsupport serikali nĩ kwasya nĩtũsupport syĩndũ ila siũtethya andũ maitũ ala matũsakũie. Na kĩla tũkwona kĩtaendete nesa, naitũ twĩ ndĩi ya kũlea kwasya kĩna kĩendee nesa. Na nĩkwata twasyu nĩtwaĩlĩte kwĩkala nzĩ nĩ kenda tũũsisye nĩ kyaũ kĩthũku, nĩ kenda ĩse kwĩthĩa nĩtwakwatĩanĩa twĩthĩe na ũthũkũmi mũseo. Kwoou ĩsu nĩyo advice yakwa kũla kwĩ my colleagues. Nĩtũthũkũmei na ngwatano, na tũkũeka kũaanw'a na andũ kuma outside. Nĩtũmanye kana twasakuiwe kuma wardinĩ sitũ, na ve na responsibility ĩla twanengiwe ta members ma county assembly. Thank you. Nĩ mũvea mũno. Ũsu nĩ MCA wa ward ya kũya Mĩw'anĩ, Mwingi West, kauntinĩ ya Kitui, mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩsu ya kaunti ya Kitui, Harrison Maluki. Bishop, tũmine. Kanasi nĩ asante kwa mwĩthukĩĩsya yoyote ũla wamina ũtwĩthukĩĩsya ũmũnthĩ. Nyie ndĩmina na kwasya kĩndũ very simple. Kaũ wa MCA maũndũnĩ ma ũthũkũmi na kũmblaimiwa kana ndeũthũkũmaa, kana ndeũthũkũmaa ndũkathela. Nũndũ kĩndũ kya mbee, vyũ andũ mena mentality ya kana MCA no makansela ala matũaa akw'ũ tene. Ala mataĩ na role, ala mataĩ asomu, ala matonekanaa matekwelewa. Kwoou nĩtwaĩle kũ accept kana MCA ena role yĩna maana mũno katika ũthũkũmi. Na yu governors ala mena mentality kana maĩle ũvinyĩĩa MCA nĩ kana amew'e, kĩu nĩmaĩle ũekana nakyo. Kabisa. Na kĩla kĩngĩ twĩtĩkĩlana andũ mathũkũme wĩa ũla woo. Ngavana athũkũme laini ũlake, na MCA athũkũma laini ũlake, na vaaya mwishowe syĩkomania navu, mwene nthĩ atetheke. Nũndũ watw'ĩka nũkĩla ũkamblock ũũ, ũkakĩla ũkamblock ũũ, twĩntha tũtekwĩka the right thing. Okay. Across the country, no nasye ithyĩ ta mbaĩ ya Mũkamba, ĩvinda yitũ no ĩvikie. Nũndũ waisya the national politics vala ĩvikie, twĩ na mwana witũ wĩtawa His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũla ũkwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na nĩenda kũ advocate kwa Mũkamba onthe, mũndũ onthe ũkwĩte nthakame ya Mũkamba, tũ support mwana ũũ witũ, nĩ kana twone kana Ũkamba onaw'o no umĩla, na ũkekala ta mbaĩ ila ingĩ sya produce presidents. Thank you. Aya, nĩ mũvea mũno Bishop Jonathan Muthoka, nĩ MCA wa Ĩlĩma, na o ĩngĩ mũnini wa mũtongoi wa ala aingĩ nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Makueni. Atongoi, twĩkakomana o ĩngĩ twekiwa iĩ, na twakwata mwanya ũngĩ. Sure. Ti sawa sawa, mwĩũkethania mwasyokethya. Asante. Ngalĩko ĩsu ya kwenyu. Na ĩndĩ naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kũtambany'a naitũ kuma ĩla twambĩĩa nginya vau twavika mũthya. Twĩthĩana ila ingĩ, na nĩ wa kyumwa twekiwa iĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, kwa oyu tiwa nesa mũthenya wa kwaĩla. Ĩno nĩ. Mũtongoi TV.